Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, биир дойдулаахтарбыт, ырыалаах ыалдьыттар биэриини биһиги YouTube каналбытыгар Тулагы Киллэм нэһилиэгин биллэр дьоммутун, ырыа кэһиилээх, үөрүү мичээрдээх, ылбаҕай ырыалаах, ыҥырыыбытын ылынан мэлдьи өйүүр, нэһилиэккэ ыытыллар концербитин кэрэ куоласкытынан киэргэтэргитинэн киэн туттабыт, муҥура суох махтанабыт. Бүгүн биэриибитигэр ыалдьыттыы кэлэн олороллор Суорун Омоллоон аатынан Саха судаарыстыбаннай опера уонна балет театрыгар 39 сыл үлэлээн кэлбит, үлэ, сыана бэтэрээнэ, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Нуораҕана нэһилиэгин бочуоттаах гражданина Роман Ионович Березкин. Үөрүү үктэллээх, ырыа алыптаах түһүлгэбит мааны ыалдьыта, үлэ, сыана бэтэрээнэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин бочуоттаах бэтэрээнэ, гражданскай доблесть знагын хаһаайката Сидорова Галина Николаевна. Айылҕаттан талааннаах, ураты кэрэ куоластаах Саха Республикатын культуратын туйгуна, кэрэ мааны кыыспыт Алена Сергеевна Яковлева Дива. Баян тыыннаах доҕуһуолунан киэргэтиэҕэ музыкант, хормейстер, Тулагы Киллэм хорун салайааччыта Георгий Иванович Попов. Чэ, күндү ыалдьыттар, биэриибитин ырыанан саҕалыаҕын. Күн көрүө от үнүө, сибэкки тэтэриэ, күнэ суох туох үнүөй, күөх сирэм күтэриэ. Ол тэҥэ күн тэҥэ, тэниэҥ мириэм, Ийэтэ суох инэн иһийэ сирийэ күндүттэн күндүнү кэрэттэн кэрэни төлөннөх сир баайын таптыаҕыҥ ийэни. Ийэттэн төрүүллэр генийдэр геройдар долгунну дохсуннук үксүүллэр норуоттар эн кини уонна мин ийэттэн кэлбиппит ийэбит эмиин илгэтин испиппит күндүттэн күндүнү кэрэттэн кэрэни төлөннөх сир баайын таптыаҕыҥ ийэни төлөннөх сир баайын таптыаҕыҥ ийэни. Роман Ионович, эн Чурапчы улууһун Алаҕаргар төрөөбүт эбиккин дии. Уонна хайдах Нуораҕана нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо буоллун? Ити бала туһунан историялаах. Би дьабыылга биһи төрдүбүт вообще Мэҥэ Хаҥалас. Оны сэрии буолан, сэрии иннинэ быһылаах сир түмэтигэр түбэһэммит биһиги Чаачыгый колхоз колхозтаахтара Чурапчыга биһигини аны анаан кээспиттэр. Ол иһин буоллаҕына 1991 сыллаах, 42 сыллаахха хоту көһүүгэ онно мен кыттыбыт киһи олоробун. Ол аата эн Нуораҕана нэһилиэгин оскуолатын бүтэрдэҕин дии? Аа, сэттэ кылаастаах Дьабыыл оскуолатын бүтэрбитим. Нулевойтан саҕалаан. Онтон эһиги ырыа эйгэтигэр ким эйигин сыһыарбытай, хас сааскыттан ыллаабыккыный, ким ыйыытынан, кэрдиитинэн оскуола кэнниттэн салҕыы, ханна, хайда үөрэммиккитий, ону кэпсээн баһаалыста. Тыгыжа 921 сыллаахха сэрии сылыгар төрөөбүтүм. Онуоха буоллаҕына Чурапчы көһүүтүгэр түбэһэммит аһа мин бастакы оһаас нотараалаах киһи ийэбитин кытта Кэбээйигэ көһүүгэ сылдьыбыппыт. Онтон кэлэн бараммыт ханна да ырааппатахпыт эмиэ дьэ ол Дьабылга. Ол иһин Дьабыл оскуолатыгар киирэбин уонна итээни ыйытар боппуруоска эппиэттиир буоллахпына араха тоҕуспуттан ыллаабыппын. Онуоха бала аймаҕым, олох чугас аймаҕым. Владимир Титович Иванов диэн учуутал Адьаха музыкальнай, олус үчүгэй музыкальнай киһи. Мин ыллыыбын истэн баран Майаҕа урут Олимпиада диэн буолар. Билигин буоллаҕына тол туох көрүү атын атын билигин атын терминнэринэн. Ону Вижу чудное приволье диэн ырыаны ыллаама наһаа похвальная грамота. Билиҥҥи курдук лауреат тем похвальная грамоталаах тасыппыт. Ол саҕана диэн. Ол саҕана. Онтон дьэ Роман Ионович оскуола кэннэ ханна үөрэххэ киирбиккитий? Оскуола оскуола бүттэ бэтэҕим дьигинэн тохсус кылааска ырыттахпына ол учууталым кэлэн ыҥыран ылбыта учительскайга. Онуоха баллаана бу сурук кэллэ диэн баран ким кимтэн кэлбитин эттэ. Ону хаһан даҕаны өйбөр батарбат олох бириэмэ буолара, потому что туох хурук суорун оболлоонтон кэлбит. Дьэрэ доҕор. Олус дьиктиргээбитим. Билигин да дьиктиргии олором. Хайтах кини оннук ми эппит. Эһиэхэ ыллыыр оҕо баар эбит. Берескин диэн. Уонна баллаҕына өскөтүн кини баҕарар буоллаҕына училищеҕа киирэн туттарыстын. Мин буолан аһаа соһуйдум, уонна долгуйдум, уум көтөн хаалла. Инньэ гынаммын ыллым да бара турдум Дьокуускайга. Уонна Дьокуускайга кэлэн вокальное отделение ыллылар. Ол кэнниттэн эһиги Ленинградка Римского-Корсакова аатынан сүгэр консерватория үөрэхэ киирбиккитти. Онно дьэ ханнык билиилээх учууталларга үөрэммиккиний, тугу үөрэппиттэрэй, ол туһунан кэпсээрэ баһаалыста. Ол Римская-Корсаков аатынан консерваторияҕа киирэммин үчүгэйдик, олус үчүгэйдик дьарыктанан, олох санаам туолан, олус сөҕөн-махтайан, били биһи дэриэбинэтиттэн тиийдэхпитинэ Ленинград Улахан да куорат эбит да. Улахан да куорат. Ити 69 сыллаахха. Инньэ гынан үчүгэй баҕайы условияҕа түбэһэн, үчүгэй баҕайы педагогтарга үөрэнэн хайдан диэххэ. Конечно, сайдыыга бардаҕын дии. Оннук э. Вот. Ото ол саҕана сахалартан төһө элбэх буоланны тиийбит? Ону биһи мин кэммэр баллаҕына Савина Варвара Викторовна эмиэ кини операҕа үлэлээбитэ өр сылларга. Вот. Уонна баллаана аатырбыт биһи баяниспыт Радомир Борисов. А, билэн. Эдьиий Марина музыкана. Да, кини баяниха. Аккомпаниатор. Аккомпаниатор. Олус тапсан ылыллар этэ. Вот. Уонна народная артистка, солистка оперы Мария Евсеевна Николаева. Махтал. Вот. Онтон эһиги музыкальнай театрга үлэлии киирэҕитти. 39 сыл бу үлэлээн кэлбиккит. Онно дьэ араас партиялары, араас спектакльлэри толорон аҕай кэллэххит. Онно онно кимнээҕи кытта бу Саха сиригэр саамай биллиилээх ханнык артистары кытта ыллаабыккытый, ону кэпсээ. 74 сыллаахха дьэ ол музыкальнай театр оччотооҕуга кэнники опера саатаһы ыла илик билиҥҥи опера театра. Вот. Онуоха бастакы партиям Үрүн Уолан. Ити Ньургун Боотур Ньургун Боотур операҕа Потапов Федот Федотович туруорбута. Уонна консультанынан буоллаҕына Анна Егорова, Анна Ивановна Егорова этэ. Онон үчүгэй баҕайытык дьарыктанаммыт, солбуһа сылдьаммыт РСФСР уонна Саха сирин народнай артыыһын кытта солбуһа сылдьаммыт Семен Петрович Оконешниковы кытта. Олус үчүгэйдик эмиэ мин партнершам буоллаҕына Нина Сазонова Туйаарыманы ыллаабыта. Вот олус үчүгэй турбута спектакль. Өссө ханнык партиялары толорбуккутуй биллиилээх? Онтон аха нуучча нуучча композитордарыттан Римский Корсаков «Царская невеста» диэн оператыгар Иван Лыков партиятын толорбутум. Вот. Уонна чэ элбэх партиялары кыра-кыралаан иккис степеннаах ороллорго үлэлээн кэлбитим. Уонна үксүн, конечно, бу киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин устун гастроль бөҕөҕө сылдьан иһин киһи тэҥинэн үлэлээн кэллим. Махтал буоллун. Онтон билигин икки сырыыбытын истиэххэйин. Тугу толоробутуй? Икки сыры Виталий Андросов мелодиятыгар «Сибэкки биһикки». Дьэ истиэххэйин. Үөскэбит үрэхим биэрэгин сылайы симэх от сабыта көрсөбүт сибэкки уонна мин өрүҥ түүн арылланнык аһыта. Сибэккиэм күн диэки эргийэн кэрэчээн иэдэскинник күлүмнэт минньигэс сытынан илгийэн мин түөспүн үөрүүнэн өлүмнэт. Көрөҕүөн соҕотох ол хатыҥ күн тахсар саҕаҕар куоҕайар. Ол солко суугунас соҕон тыалынан таранан нуоһайар. Күнделес луҥхабар кэлэммин сүһүөхпэр көй сүүрүк оһонно Күүлэйдээн күүскүдэх ыламмын сүрэхпэр сиибэккэ тыылынна сүрэхпэр сиибэккэ Галина Николаевна, Сидорова билин эһиҥ кытта кэпсэтээри олоробун. Быйыл Саха Республикатын Ил Дарханын ийэ сылын биллэрбитэ. Ол оттон мин өйдүөхпүттэн билэбин, эн оҕо эрдэхпиттэн билэбин, эн оҕо уһуйааныгар өр сылларга үлэлээн аҕай кэлбитин дии. Аны Тулагы Киллэм нэһилиэгин самодеятельноһын саамай-саамай актыыбынай кыттааччыта этин, ырыаһыткын, аны хоһоон айар эбиккин. Ону бу ийэ күнүнэн биһиги көрөөччүлэрбитигэр биир эмит хоһооҥҥуттан ааҕан иһитиннэриэн дуо? Оо, ийэм барахсан. Биһи ийэбит Попова Пелагея Иннокентьевна диэн Балыгый диэн ааттыыллара. Маҕан Балыгый диэн ааттыыллара этэ Маанылаах аата оннук ааттанар этэ. Төгүрүк дьиэҕэ олороммун иһиллиирим мин ийэм саҥатын, киҥинэйэн ыллыырын, ууну оймуур курдугун. Көрүөхпүн олуһун баҕарарым, ол эрээри төгүрүк дьиэ хараҥа кыараҕас. Сороҕор аҕабынаан мөккүһэллэрэ, эт эттиир саҕана. Манан оҕус диэн ыйар быһыылааҕа ийэкэм барахсан. Оттон аҕам Ону сыыһа эттээн кэбиһэн мөҕүллэрэ, мэник-тэник тылларынан бырахсаллара. Ол да буоллар икки таптаһар сүрэхтэр сотору умналлара. Дьэ онтон сырдыгы көрөн баран соһуйа көрбүтүм. Ийэм хайдах курдук хап-хара толбоннурар баттахтааҕын, төгүрүччү көрбүт харахтардааҕын, сырдыгынан сыдьаайар мичээрдээх, туналыйар маҥан дьахтар, толору эттээх-сииннээх, сахаҕа дьылыгыр уҥуохтаах. Ийэкэм барахсан асчыт да этэ, сандалы остуола толору астаах буолааччы. Оҕо аймах Кини аһын аһаан аҕай кэллэхтэрэ. Толуу буолан үлэни да кыайара, кинини күүстээх балыгый, маҕан балыгый дуо диэн таптаан ааттыыллара. Ийэбит мөссүөнэ сүрэххэ иҥэн, өйгө-санааҕа хас биирдии оҕотугар хатанан хааллаҕа. Ийэ баар буолан, ийэттэн төрөөн баччаҕа биһиги кэллэхпит. Харыстаан ийэни, таптаан ийэни. Галина Николаевна эн бу Тулай Киллэм нэһилиэгэр төрөөбүт киһи буолаҕын. Онон кылгастык дьонноргун, төрөппүттэргин билиһиннэр эрэ. Унаарар-тунаарар урсуннаах тэлгэнэр нэлиһийэриэннээх Улуу Туймаҕалы хочотун дьоллоох Дьокуускай куоратыгар Тулагы Киллэм сиригэр тураҕас дьоро аттардаах Тулагы дьахтара буолар. Төгүрүк дьиэҕэ олороммун Попова диэн этим. Айбыт аҕабынан Павлова диэн буолбутум. Таптал уйдараҥар уйдараммын, эргэ бараммын Сидорова диэн буолбутум. Онон эһиги иннигитигэр Попова, Сидорова, Павлова. Кэлэн ыалдьыттыы олоробут. Айуу. Мин этэргит курдук бу этиллибитин курдук Лангина Пантелеймоновна эппитин курдук манна олохтоох киһибин. Элбэх ыччаттары иитэн таһаарбытым. Бу 30 сыл стажтаахпын уонна бу уһуйаан дьиэтигэр Тулагы детсадыгар сүүрбэ сыл үлэлээбитим. Онон дьэ кэнчээри ыччаттары элбэҕи билэбин уонна биһиги ийэбит аҕабыт олохтоох буоланнар бу кумахтаахха төрөөбүтэ мин аҕам. Кумахтаах диэн билигин дэриэбинэ баар уже микрорайон курдук. Вот биһи буолана алта бииргэ төрөөбүттэр этибит онтон чэ ол сорох өлөн хайаан туораан олохтон баран билигин үһүө буолан хаала сылдьабыт. Балтым Ольга Николаевна эмиэ уһуйаан үлэһитэ, быраатым булчут кадровай булчут үйэтин тухары. Манна бу куоракка Тулагы үллээбит уол, үөскээбит уол кутуйаҕа өлөрбөтөх уол баран кадровай булчут буолан пенсия тахсыбыта. Эмиэ дьикти батта. Өбүгэлэрэ таптар буоллаанньа. Онон оннук. Онтон эһиги үлэттэн ураты өссө Дьокуускай куоракка общественнай үлэнэн улаханнык улахан үлэни ыытаҥҥын дьарыгырдаан дии да? Ол туһунан эмиэ биһиэхэ кэпсээ эрэ баһаалыста. Строительнай округка үлэлээбиккин өйдүүбүн. Дьэ бу Кэнчээри детсадтан убурайан бараммын, пенсия баран бараммын, биэһин биир сааспар барбытым. Биэһин сааспар бүтэрбэтэхтэрэ, биир хаалаҥын үлээ диэннэр үлэтэн баран, онтон сынньалаҥҥа бардаҕым дии. Билигин сынньалаҥҥа олоробун, бочуоттаах сынньалаҥҥа арай туран миигин арай эттилэр. ДК Кулаковская тагер олоробут, онно мероприятие буолла, онно буолан строительный округтар арай тубар тэрээһин тэрийбиттэр. Оруобуна ийэ күнэ дурсахты былааты. Онно арай биир түөтэ кэлэн миин арай биир эдэр дьахтар кэлэн ыйытар миигин. Эн биһи округка кэлэ сырыт эрэ биһиэхэ наада буоллун эн диил. Ону хатта билбэт киһибин наһаа соһуйдум айан барар диэм диэтим. Онтон тиийбитим арай миэхэ босхо үлэлииргэ ветераннары халайарга председатель оҥорон истилэр. Эптэ. Дьэ, мин онно дьэ олох төбөм оройунан түстүм. 10 сыл үлэлээтим онно. Ол быыһыгар бу наһаа үлэлиирбиттэн быһылаах тугу барытын хатыыбын, компьютер буолун, телефон буолун барытын наһаа барытын иннигэр эдэр оҕолор тэтэҥҥэ баран иһэрбиттэн һөҕөллөр быһылаах. Арай мин специалист оҥордулар. Эптэ, ведущий специалист по работе с населением диэн. Онно 38 тыһыынча нэһилиэнньэлээх бу строительный округ. Куоракка аҕыс округ бар, онтон иккис иккис биир хаамы улахан округ строительный округ. Аны буолана били туох дииллэрий араас омук олорор иһирэ хайдах диэххэ сөбүй разношерстный дииллэр дуу нууччалыы многонациональный уонна булана онно булана дьэ аатырбыт билет 17 квартал баар уокуругу хаҥа тэрийбиттэр Михальчук саҕана онно дьэ ол оннук туохха булана олох от нуля туоҕу да хуохтан хаалаабыт дьэ оннук үлэлээн 10 сыл үлэлээбитим. Өйдүүбүн ээ, Туймаада ыһыаҕар арай биһи бары тулагылар Туймаада ыһыар площадкаларга үлэлиибит. Онно строительный округ түһүлгэтин таһынан ааһан иһэн наһаа билэр куолаһым Галина Николаевна куолаһа просто ведущий организатор дьаһайа хаһыйдарын көрөммүн хай Галина Николаевна манна тугунаан диэтэ Аа, дьэ киирин киирин тулук бу мин тулагыларым диэн киллэрэн чэйдэтэн хайаан оло онно оказывается эн концерт да тэрийэр эбиккин ол быһар күрэх да оҥорор эбиккин ол быһыгар сиэр-туом да оҥорор эбиккин онно сөхпүтүм ээ дьэ бу Галина Николаевна пенсия төһө да бардар мээнэ олорбот эбит бу ити буолар буолла төлөннөөх урукку саҕанааҕы комсомол ыҥырда диэбит курдук киһи үлэни кыайа тутаргыттан. Чэ уонна билигин күндү көрөөччүлэрбитигэр Галина Николаевна ырыатын истиэххэйин. Тугуллуубутый? Семен Рупов тылларыгар Мария Эверстова мелодиятыгар ийэбит үөрдээри тиэтэйдим. Үөскээбит дьиэбиттэн өр кэмҥэ арахсан барарбын сүрэҕим таайбыта. Этэҥҥэ Хараҕа уланан хаалбыта Этэҥҥэ сылдьар диэн мин ийэм барахсан Хараҕа сайыһан хаалбыта Уонамук дьоҕурда ыччатын кытары Минскайга доҕорду олордум Билигэ көрүүгэ сылдьарыҥ тухары Тардыһар диэбитин толордум. Үөрэхпин бүтэрэн ийэбин үөрдэһэри олус да олус да тиэтэйдим киниэхэ ыксаһары кустара түһэри дьэтийэн дьэтийэн бу кэллим Дьиэ кэргэн тэринэн илгэлээх уйаһабар Естөлөн ийэбин мин иитем Сылааска олорон сиэннэрин бэрийэр Минньигэс түбүккэ түһэриэм Сылааска олорон сиэннэрин бэрийэр Минньигэс түбүккэ түһэриэм Онтон Галина Николаевна эн бу кырдьык чахчы даҕаны уһуйааҥҥа элбэх ыччаты иитэн таһаардаан дии. Аныгы ыччаттарга эһиги тугу сүбэлиэ этигитий, тугу этиэ этигитий? Эдэр ыччаттарга мин улахан баҕарым диэн дойдугутун умнумаан, дойдугутун таптаан, саха тылгытын өрө тутун, саха тылын, саха буларгытын санаан уонна олоҕу тэҥҥэ хардыылаан иһин. Оннооҕор бу биир саастаах дьоннор бу тэҥҥэ хардыылаан иһэбит. Эдэрдэр хаала уохтаахтар. Мин билин тугу барытын хатыыбын холобур, этэргэ дылы. Ол курдук тэҥҥэ баран иһэллэрэ наһаа үчүгэй, олус үчүгэй уонна былана үөрэбин элбэх туох өйдөөх оҕолор маннык уратылар уратылар ураты оҕолор элбээбиттэриттэн сайдыы барар сайдыы баран иһэр олоҕу сыаналыылларыттан онтон олус үөрэбит Онтон быйыл эһиги кулун тутар 30 күнүгэр 75 сааскын туолаҕыт. Ол онно дьэ том этэ персональный концерт ду туора маннык музыкальный салон ду тэрийэн ыллыаххын, хоһоҥҥун ааҕыаххын, чугас дьонноргун ыҥырар оннук былаан баар да эһиэхэ? Оо, дьэ. Баардан баар бөҕө буолла дии, оҥоруохпун сөп буол. Билэтэргэ онноор этэллэр миэхэ, дьэ тугунаары таах олороҕун иннэ дииллэр миигин дьүөгэлэрим миигин ол куораттан звони гыналлар оройуоннартан гинэ эн олоҥхону хоруйуоххун таах олороҕун дииллэр оны этэбин олоҥхо диэни толоҕох буолла олоҥхону да хоруйуохпун сөп диибин кэлин баһаалыста мин оннугар хоруйан билин мин илиим кыайан үлэлээбэт кыайан хоруйбаппын диибин төһө баҕарар мин этиэхпин хоруйан ылын ээ диибин уонна оттон таһарын ээ диибин дьэ оннук дьиҥинэн бар бөҕө буолла дьэ ону финансовый да кыаттарбат Уруу туруккаттан баҕарар баҕам туох диэн этэ. Николаевка наһаа ырыаһыт баа кыргыттар үөскээбиппит. Ол Николаевка кыргыттара концердэрэ диэн оҥотторуохпун оҥоруохпутун наһаа баҕарар этибит. Онтукайбыт туолбатаҕа. Ону толоруохха наада. Туолбатаҕа ол онтукайбыт. Ол Николаевка кыргыттарыгар ити Луиза Яковлевна Болена ийэтэ Луиза Яковлевна күөрэгэй курдук ырыаһыт. Ким Елена Дмитриевна эмиэ бэртээхэй ырыаһыт. Ким Владимирова Анна Николаевна бэттээхэй ырыаһыт, билин киллэмҥэ олорор. Элбэхтэр. Элбэхтэр буоллаҕа. Ити Атласова Лида диэн ити бары Николаевка кыргыттара. Клара Степановна Терютина. Оттон биһин ырыаһыттар баа боллохпут дигине. Оннук аха. Онтон бэйэн оҕолоргуттан, сиэннэргиттэн ырыаҕа ыллыыр талааннаах киһи баар дуу суохту? Уолум олох ыллаабат. Биирдэр хахылыыраны билбэт, биирдэ нууччалыыраны билбэт. Арай булана сыбайбаҕа барбыт, ыҥырбыттар Воронежка табаарыстар бииргэ олус уолаттара. Онно ол арай барыта нууччалар буоллахтара дии. Онно бу дьэ ыллаа да ыллаа диэбит. Онно арай биирдэрини билбэт үһү. Соһуйба соһуйбут оны мама кэлэн мен кэлэн баран мама мен олох биир да хахылыырын билбэт эппин миигин үөрэтэр хахылыырга. Оны ыксаан туран туох диэн ыллаабыт. На маленьком плоту диэн нууччалыырын ыллаабыт. Онтон сиэним буоллаҕына хуох кини ыллаабат эмиэ. Кини үчүгэй баатык суруйар, кини буолан наһаа үчүгдүк дьаһайар уонна кини били мин курдук маннык далааһыннаахтык далааһыннаахтык халайарын ону билэр. То ол барар киниэхэ. Махтал буоллун эйиэхэ Галина Николаевна кэпсээҥҥэр. Бу сэргэх баайытык кэпсиигин, сэргэх баайытык хоһооҥҥун ааҕаҕын. Ити итинник дьоннор бааллара биһи олохпутун эмиэ киэргэтэрэ. Уонна дьиэҕэ олорор, аха дьиэҕэ олорор пенсионердарга эйин холобур буолаҕын. Чэ, ырыа тула кэпсэтиибитин салҕыаҕын уонна билигин Алена Дива ырыатын истиэххэйин. Сүүрдүк күннээх суолунан таптыр уолум бар диэн атарбытын долгуйан аласпыттан дьиэбиттэн күндү ийэм күн ийэм барахсан нарын сылаас иэйинэн сырды үөрэ күттэҕэ аны уолум кэлиэ диэн аладьылан эрдэҕэ күндү ийэм күн ийэм барахсан. Тыаллаах хардах бурҕаттан тымныйыаҕа дии санаан олус күүскэ тэптэҕэ уоскуйбатах сүрэҕэ күндү ийэм күн ийэм барахсан күндү ийэм күн ийэм барахсан. Алена хантан төрүттээххин, төрөөбүт сирин дойдун туһунан кылгастык кэпсээрэ. Дьоллоох Дьокуускай куоракка төрөөбүтүм, городской роддомҥа төрөөбүтүм 8 сентября 1990 сыллаахха. Онтон төрөппүттэрин кимнээхтэри баар хорохтор билбэттэрэ буолуо, туох үлэһиттэр этэй, уонна эһиги аймахха айар талааннаах дьоннор бааллар дуу, дьону кэпсиэрэ баҕалыста. Оттон аҕабын бары билэллэр. Попов Сергей Петрович заслуженный артист Республики Саха-Якутия, баянист, мелодист. Ийэм буоллаҕына 35 сылы быһа солистканнан театр оперы балеты ыллаабыта. Попова Федорова Луиза Яковлевна. Оччоҕуна Алена олох закулисье оҕото буоллаан дии. Онно дьэ закулисье дьаҥҥа дьэ араас биллиилээх артыыстары кытта билистээн аҕай дии, кэпсэттээн, алтыстаан аҕай дии. Ол туһунан кылгастык кэпсэттэ. Оннук. Төрүөхпүттэн олох мин күлэн эттэххэ буоллаҕына олох театрга төрөөбүт оҕобун мин. Ийэм миигин олох сценаттан төрүү барбыта диэбит курдук. Ол иһин мин театрга төрөөн, театрга улаатан, театр туох баар быыһын барытын билэбин, биһи театрбыт быыһын. Онно буоллаҕына ол кэмнэргэ Семен Оконешников ыллыыр этэ, бу Березкин Роман Ионович ыллаабыта. Мин кинилэри наһаа билэбин. Олох миэхэ бары дядя, тетя буола буола сылдьыбыттара. Эдьиий Марына кытта оннуллаабыта, ону мин эмиэ өйдүүбүн, наһаа өйдүүбүн. Ча барылары кытта дядя, тетя буолан сылдьыбыттара миэхэ. Миигин бары көрөн, эдьиий Марынаны олох даҕаны эһээхи сылдьаммын олох иттээ миспит буолбутум миигин репетиция кэмигэр. Аха, вот, онон артыыстары бараларын билэбин мин, ол кэм артыыстарын. Онтон оҕо кэмҥэр кэмҥиттэн ханнык туох идээҕэ ылыаххын баҕарар этиҥини? Туохха үөрэниэххин баҕарар? Ол санаан туолла дуо? Тон оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын олох билбэт этим ким буоларбын. Олох даже баҕам суох этэ. Ырыаһыт ырыаһыт буоларбын даже ханаам суох этэ. Ону ийэм миигин тоҕус кылаас кэнниттэн музыкальный училище диэн этэ урут онно Марка Николаевич Жиркова онно киллэрэн испит этэ. Тоҕо диэтэргэ онно бары кини подругалара үлэлээн Голикова Лена Федоровна бииргэ үөрэммит дьүөгэтэ миигин ылан бээтин тоҕугар под свое крыло диэбит курдук ылан үөрэтэн киһи оҥорон Колодезникова Валентина Ивановна миигин ыллыырга үөрэтэн эмиэ киһи оҥорон ото билин бу ыллыы сылдьабын. Онтон эһиги наһаа үчүгэй куоластааххытын бары бэркэ билэбит. Эн араас партияны барытын толоруоххун сөп дии. Үөһээ даҕаны сопрановай даҕаны партияны толоруоххун сөп. Низкай альтовай да партияны толоруоххутун сөп. Регистргыт үрдээн киэн диапазоҥҥут да. Онтон ханнык международный күрэхтэргэ кыттыыны ылбыккытый хаһан уонна? 2008 сыллаахха арай эмискэ баайы үлэлии олордохпуна миэхэ Лена Голубь эрийэ эрийдэ. Айыы Куо директора. Онно эттэ, бүгүн киэһэ 6 чааска мунньахха кэлэр эрэ диэтэ. Ону тоҕо диибин, Америкаҕа барыахпыт диэтэ. Эмискэ баайы. Мин наһатык соһуйдум. Ола просто ыксаатым ахай долгуйдум ахай дол Америка бараары гынным да диэммин үһү. Аха, онтон чэ тиийдибит, онно ол Дмитрий Павлов саксофон эмиэ ырытта, Эмилия Лиеваны кытта биһитиибиппит. Чэ онно эттилэр. Олох ыйыппатылар даҕаны барыаххытын баҕараҕыт туһуохту диэн олох бараҕыт да сабаас диэн курдук Ча паспоргытын барытын бэлэмнээн, хаччыгытын барытын бэлэмнээн, костюмнар таҥаскытын, сапкытын, образтаргытын, ырыаларгытын иһин барытын бэлэмнээн диэн. Эмискэ баай биһи биир ый курдук буолан бэлэмнэнэн баран хааллыбыт. Ханнык куоракка? Лос-Анджелес куоракка. Онно биһи международный чемпионат мира по исполнительским видам искусств диэн күрэххэ кыттан мин опера категориятыгар иккис миэстэ буолан кэллим. Ый, улахан ситиини ылбыккын дии. А бэйэм да олохо. Ханнык народностар бааллар этэй ол саҕана? Весь мир. Весь мир, да? Весь мир. Туох бар аан дойду олохтоохторо бары кэлэн кыттыбыттар онно. Ол саҕана олох атааннаһыы диэн суох буоллаа дии да? Бары бары доҕордугут буоллаа дии. Онно бары доҕордуубут, наһаа үчүгэйдик бары билсэн, кэпсэтэн, адрестарбытын ин обменялись, бэрсиһэн, аха, сурук суруссан, кэһи бэйэ-бэйэбитэр кэһии бэлэхтээн, наһаа үчүгэйдик атаарбыппыт. Онтон английскай тылы кэпсэппиккит эн сахалыы да или нуччалыы кэпсэттигит? Хайда кэпсэттигитий? Ото дьигинэн эттэххэ, мин оскуолаттан олох английскай үчүгэйдик билэбин. Өссө үөрэтэ илэкпитинэ мин уже ааҕар этим, суоттуур этим, бэйэм телевизорынан детский час диэн. Передача баар. Онно мин ол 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 передачанан английскай тылын билэммин, оказалось, наһаа үчүгэй хаҥарар эбиппин. Буолан хааллым. Америкаҕа тиийэммин. Аха, ол переводчик курдук ырыттаам ди биһи группаты биһи группабытыгар, сахалар группаларыгар. Онно биһини кытта икки кыз, эдэр кыз барыста модельныйга кытта, 14 саастаах кыргыттар. Онно Эмилия Алиева журналист курдук барбыта, онно Елена Кузьмина кураторбут курдук. Бэһиэн буолан барбыппыт. Биир кыыспыт онно үһүс место ылбыта. Айгылаана диэн кыыс бронзовый медаль. От онно медалынан береллер. Ага. Вот. Инньэ оказалось, что мин английскайдан наһаа үчүгэй хаҥарар эбиппин, өйдүүр эбиппин, ол иһин олох личный переводчик буола һырыттым онно. 10 күнү быһа. Антон вообще бу тыа сириттэн хин биир Дьокуускай куорат ол хаана кып-кыра куорат буолла да. Эмискэ сайдыылаах баай дойдуга кэлэн баран төһө сөхтүн, махтайдын, организациялары төһө үчүгэйтэй күрэхтэрин организацията? Санаабар буоллаҕына, организация туһунан эттэххэ, наһаа простой эбит. Конечно, ынырык страшный үлэ оҥордулар. Ынырык олох хаста тыһыынчаннан кыттааччы кэлэн олох жюрилар хаста уончака киһи буолан олороннор бэйэ бэйэлэрин бэйэлэрин эйгэлэринэн ырыаһыттары, үҥкүүһүттэри, актерское мастерство, модельное мастерство диэни көрөннөр сразу олох туохтарын суруйаллар эбит. Аха, толкуйдаабакка, аха, оценкаларын. Аха, толкуйдаабакка да хаябакка даҕаны тут же сразу хөбүлээп буоллахтарына 10 балл турараллар. Хөбүлээп буоллахтарына 2 балл турараллар диэбит курдук. Оннук ынырык страшный үлэ барда. А так олохторо, конечно, наһаа үчүгэй. Америкалар олохторо все для людей диэн санаалаах кэллим мин онно. Наһаа үчүгэй дойду, һылаас, сыаналара чэпчэки, все для людей. Чэ, уонна билигин Аленаттан өссө биир ырыата истиэххэйин. Ийэҕэ бу сиргэ кэрэттэн кэрэтэ сүрэҕин сорҕото төрөппүт. Аленаттан наһаа үчүгэйдик толордун, наһаа үчүгэйдик ыллаатын. Аны туран быллаана ханнык саха мелодистарын ырыаларын чуолаан сөбүлээн толороҕунуй уонна ким ырыата ордук эйиэхэ дууһаар сөп түбэһэн маннык сытарый куоласкар? 2003 ду үс сыллаахха арай эмискэ сахалы ырыаны ыллыахпын наһаа баҕарбытым. Үс түн үс чааска арай ийэбэр эрийэммин эттим. Мама, мин ырыаһыт буолуохпун баҕардым дедим. Ол иннинэ буоллаана ыллыырга үөрэтэр этим. Ону ийэм хөп дедэ, Онна Галина Никитична Шахурдина эрийэ түстэ. Хассаҥҥы күнүгэр. Он этэр, Галя, баһаалыста мин кыыспар бэйэн ырыаҕыттан ханнык эмит ырыаҕын баһаалыста бэлэхтээ эрэ диэн. Онно Галина Никитична мин диэтэр ыҥырда, чэйдэттэ, чэ уонна олорон эрэн биһи чөй байтык таллыбыт. Дискатын истэ-истэ, ол кэмҥэ кини хас ырыалаах сүрбэттэн, сүрбэттэн тахса ырыалаах дискатын таһаарбыт этэ. Ол сыл онно кинигэтин таһаарбыт этэ. Он этэр, Сөбүлээбит ырыаҕын истэҥҥин талаҥҥын ыллаа диэтэ. Любую песню, төһө баҕарар хас да ырыаны ыллыаххын сөп диэтэ. Ону наһаа үчүгдүк кэпсэтэн, сэлэһэн дьиэлээтим. Онто дьиэбэр тиийэммин иһиттэхпинэ хайдах эрэ эйигиннэн дьоллоохпун диэн Екатерина Новикова тылыгар аха ону истэммин сөбүлээн бу ырыаны таллым диэммин дьэ чэ үчүгэй эбит диэтин Галина Никитична дьэ бэлэмнэннибит. Дьэ просто олох сахалыы словардаах олорон эрэн тылым барытын ырыттыбыт. Туох бар значениятын, барытын туох туһунан тыллар эбитий, туох туһунан ылланар эбитий диэн ырыттыбыт. Дьэ уонна ким Сыроватскай Проняҕа фонограмма заказтааммын, ол ырыаны киниэхэ эмиэ записьтаан, радиоҕа ротацияҕа биэрдим. Уонна хасыҥҥы күнүгэр ити ырыа ынырыктык хайаат таҕыста. Бары сөбүлээтилэр ахай, онно просто бары дьэ ыйыт да ыйыт буолбуттар. Ким ыллыыр иманы диэннэр. Оччотоо билбэттэр буоллар. Аха, оччотоо мин билбэттэр буолар ырыһыт ырыһыт аха ырыһыт тугунан билбэт буоллахтара, аха быһыытынан билбэт буоллахтара димигин. Даже спорили үһү таксистар, намнар таксистар спорили. Далааны ыллыыр диэн. Ото Яковлева диэн фамилияны истэллэр. Аха, ону Далааны ыллыыр диэн хуох Бу Алена Яковлева ыллыыр диэн биир билэр таксиһым биир дьүөгэм быраата олох спордаһан 5000-ны кыайбыт. Ата Галина Никитичналыын сотротаата микэситэ айдыбытым. Онно оллаана кини эппитэ Алена Дива мин ырыабын наһаа үчүгэйдик ыллаан таһаарбыта диэбитэ. Аны яха махтала муҥура суох эбит. Оннук олох наар не диир. Ити билин туох WhatsApp группаларга, радиоҕа сүрдээн элбэхтэ тыһатааччылары истээччибит. Уонна сорохтор баллаана ааккын билбэт да балахтана көннөрү дива эрэ диэн суруйаллар. Оннук. Онон дьоннор онон холоотоххо дьоннор хүддээн сөбүлээн истэллэр эбит. Даже биир кыдьаҕа ыспайы оҕонньор группа хоруйбут этэ. Бу мин самый-самый таптыыр ырыаһытым. Наһаа Аха, дива диэн диэннэ. Онно мин наһаа үөрбүтүм, тоҕо диэтэргин наһаа үчүгэйдик билэр бэйэбит оҕобут буоллаа дии. Онтон билигин Алена сүрдээх үчүгэйдик кэпсээтин. Онтон билигин тугунан дьэ дьарыктанаҕыный? Тугу үлэлиигиний? Тугу по вокалу туох үлэ ыытаҕый диэҕиний? Ону кэпсээрэ. Мин уруу туруккаттан уже бу сүрбэттэн тахса сыл бэйэм частный эстрадный вокальный школалаахпын. Онно буоллаҕына мин баҕалаах дьоннору үөрэтэбин, улахан дьоннору үөрэтэбин. Оҕолору олох ылбаппын. Именно улахан дьоннору кытта үлэлиибин, кинилэри ыллыырга үөрэтэбин. Хэп уонна бу былырыын сентябрь ыйга туха киирбитим. По приглашению старшим преподавателем СВФУ киирбитим. Ким Юрий Егорович факультетыгар факультет культуры и фольклора диэҥҥэ киирбитим. Наһаа үчүгэйдик онно үлэлээн эрэбин. Оҕолору наһаа сөбүлүүбүн, оҕолорбун икки курстаахпын. Коллегаларым эмиэ бары творческай дьоннор буоланнар наһаа үчүгэйдик бэйэ-бэйэбитин өйдөһөбүт. Өйөһөбүт. Наһаа үчүгэй. Чэ оннуттан эдэр ыччаттарга ыллыыр баҕалаайын дьоннор баар буолтанна оскуолаарыҥ ыраҕын. Оннук кэлээрин. Махтал буоллун кэпсээҥҥэр. Нэһилиэкпитигэр араас тэрээһиннэргэ кыттан, күүс-көмө, өйөбүл буоларгытыгар махтанабыт. Өр кэмнэргэ ыллаан-туойан көрөөччүлэри үөрдэ сылдьаргытыгар баҕарабыт. Сулустаах сылларгыт субуруһа сиэллиннэр, ахсым ат айаныныы арыллан истиннэр. Бар дьонун таптала, алгыһа, махтала, олоҕун суолун арыаллыы сырыттыннар, талааннар сүгүрүйээччилэрин кэккэтэ сылын аайы элбии, ханыы турдун. Манан биэрибитин түмүктүүбүт.